Feria quinta infra hebdomadam septimam decimam per annum. Salvete su Nelson Medina ordinis predicatorum. E qui lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore dixit Iesus turbis, iterum simile est regnum celorum, segene emise in mare, ed ex omni genere congreganti, Quam cum impleta eset, educentes secus litus et sedentes collegerunt bonos in vasa, malos autem foras miserunt. Sic erit in consumatione seculi. Exibunt angeli et separabunt malos de medio justorum, et mitent eos in caminum ignis. Ibi erit fletus et strid ordensium, intelexistis ecomnia. Dicunt ei etiam, Aidaute milis ideo omnis scriba doctus in regno celorum similis est homini patri familias cui profer de uo nova et vetera et factum est cum consumasse diesus parabulas istas transit inde verbum domini en aquel tiempo dijo jesus a la gente El reino de los cielos se parece también a la red que echan en el mar y recoge toda clase de peces. Cuando está llena la arrastran a la orilla, se sientan y reúnen los buenos en cestos y los malos los tiran. Lo mismo sucederá al final del tiempo. Saldrán los ángeles, separarán a los malos de los buenos y los echarán al horno encendido. Allí será el llanto y el rechinar de dientes. ¿Entendéis bien todo esto? Ellos le contestaron, sí. Él les dijo, ya veis, un escriba que entiende del reino de los cielos es como un padre de familia que va sacando del arca lo nuevo y lo antiguo. Cuando Jesús acabó estas parábolas, partió de allí. Palabra del Señor. Πάλιν χωμόγια εστίν χε βασιλέγια των ουρανών, σαγένε μπλεθέισε εις τεν θάλασσαν, καί εκ παντός γένους συναγαγούσε. Χέν χώτε επλερώθε, αναβιβάσαντες επί των αιγιαλών, καί καθίσαντες συνέλεξαν τα καλά εις άγγε, τα δε σαρπά έξω έβαλον. Hutos estai ente synteleia tu aionos. Exeleuson tai hoi angeloi, cae aforius in tus ponerus ec ton dicaion, cae valus in autus eis ten caminon tu pyros. Ecei estai, ho clauzmos, cae ho brygmos ton odonton. Sinecate tauta panta, legus in auto, nai, ο δε διατούτο τούτο πας γραμματέους μαθέτε ουθέης τε βασιλεία τόν ουρανών, ομόιος εστιν ανθρώπο οικοδεσπότε, οστις εκβάλει εκ του αυτού καϊνά καϊ παλαιά. Καγεγένετο χωτε ετέλεσεν ο Ιησούς τας παραβολάς τάουτας, μετέρεν εκείθεν ο Λόγος του Κυρίου. Δόμινος Βοβίσκουμ, Βενεδίκαιτ Ομνίποτενς Δέους, Πάτερ et Φίλιους, et Σπίριτους Σάνκτους, Δόμινο,